Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Налук тӳлемеҫҫӗ, социаллӑ пулӑшӑва патшалӑх шучӗпе илеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче, строительствӑра, суту-илӳре вӑй хуракансем хушшинче ӗҫ укҫине конвертпа илекенсем йышлӑ. Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун чи лайӑх спектакль. Театр кунӗнче йӑлана кӗнӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Каллех ҫӗрлехи хоккей лигин финалӗнче «Энерги 20-мӗш ӗмӗр» команда кӑҫал та Сочире иртекен ӑмӑртусенче Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлӗ. Хутсемсӗр ӗҫлекенсем чи пӗчӗк шалуран ҫеҫ налук тӳленӗ пулсан та бюджет пӗр миллиард ҫурӑ пуянрах пулӗччӗ. Конвертпа ӗҫ укҫи тӳлекенсене явап тыттарасси пирки паян правительство ҫуртӗнче ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, паян 179 пин ҫын ӗҫлет, анчах шалӑва тӳрех алла илет. Ытларах ял хуҫалӑхӗнче, строительствӑра тата суту-илӳре тӑрӑшакансем вӑрттӑн ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем налук тӳлемеҫҫӗ, страховани фондне вӗсемшӗн патшалӑх укҫа хывать. Ҫак ҫынсем чи пӗчӗк шалу илнӗ пулсан бюджета пӗр миллиард ҫурӑ кӗрӗччӗ. Унсӑр пуҫне страховани шучӗпе тепӗр 700 миллион перекетленӗччӗ. Ӗҫсӗррисенчен ытларахӑшӗ килте ларманнине, Конвертра шалу илнине юлашки тӗрӗслевсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Патшалӑх саккасӗсене пурнӑҫлакан 183 строительство организацийӗнчен 26-шӗ ӗҫ укҫи пирки пачах информаци паман. Предприяти ӗҫлемест, никам та пӗр пус та шалу илмест пулса тухать. Тепӗр 40 организацире ӗҫ укҫи 10 000 тенке те ҫитмест. Предприятисем патшалӑхран укҫа илнӗ, объектсене тунӑ, кампа ӗҫлени вара паллӑ мар. Строительство тытӑмӗнчи шалу вара пӗлтӗр 27 пин тенкӗ пулнӑ. Иван Моторин премьер-министр ку информацие тӗрӗслев органӗсене памаллине, вӗсене явап тыттармаллине каларӗ. Ларура авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа мӗнле пурнӑҫланнине те тишкерчӗҫ. Паянхи кун тӗлне 6 500 ҫынна хваттерсене куҫарнӑ. Ку палӑртнин ҫурри. Кун пек ҫуртсем уйрӑмах Шупашкарта йышлӑ. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ виҫҫӗмӗш тапхӑрпа 400-е яхӑн хваттер тумалла. Атӑл леш айккинче, Эгер бульварӗнче тата Соляное микрорайонта пулӗҫ вӗсем. Хальлӗхе планран 3 эрне кая юлса пыраҫҫӗ. Анчах хӑваласа ҫитсе ҫулталӑк вӗҫӗччен пурне те хӑтлӑ ҫурт-йӗрлӗ тӑвӗҫ. 30 000 тӑваткал метр юрӑхсӑр ҫуртсене ишнӗ, вӗсен вырӑнне 36 000 ҫӗнни тунӑ. Эппин, ҫӗнӗ хваттерсем киввинчен, вӑтамран 20% пысӑкрах. Иван Моторин премьер-министр халиччен планпа ӗлкӗрсе пынине, анчах кашни тапхӑр вӗҫленсе пынӑ май васкама тивнине аса илтерчӗ. Йывӑрлӑхсем ытларах чухне проект тунӑ тата хутсене вӑрах йӗркеленипе ҫыхӑннӑ-мӗн. Ку енӗпе йӗрке улшӑнни те тепӗр чухне монополипе кӗрешекен служба аукцион пӗтӗмлетӗвӗсене йышӑнманни те витӗм кӳрет. Строительство министрӗ Олег Марков малашне ҫурта туса пӗтерсен мар, ҫынсемпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн ҫеҫ программа вӗҫленнӗ шутланать терӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхсене те малашне шута илмелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Челябинск облаҫӗнче. Унта республика потенциалне аталантарма, икӗ регион хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме, ӗҫлӗ партнерсем тупма палӑртнӑ. Делегацие ҫавӑн пекех Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Михаил Резников, экономика министрӗ Владимир Аврелькин, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тата агропромышленноҫ предприятийӗсен ертӳҫисем кӗнӗ. Паян Михаил Игнатьев Челябинск облаҫӗн кӗпӗрнаторӗпе Борис Дубровскипе тӗл пулнӑ. Суту-илӳпе экономика, ӑслӑлӑхпа техника, социаллӑ культура тӗлӗшӗнчен ҫыхӑну тытасси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫавӑн пекех агропромышленноҫ тӗлӗшӗнчен алла-аллӑн ӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе вӑл тӑрӑхри Стаж индустри паркӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗллев тытнӑ. Муниципалитет администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура патшалӑхӑн пӗрлехи автоматика тытӑмне хута ярасси пирки калаҫрӗҫ. Ӑна эрех-сӑра суту-илӗвне шута илме тесшӗн. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин Чӑваш Енри курттӑм эрех-сӑра сутакан предприятисем ҫак тытӑмра кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫулхи ялсенчи лавкка ҫакӑмра ӗҫлеме тивет. Вӗсен эрех суту-илӗвӗ пирки информаци хут ҫинче памалла. Уйӑхӗн пӗрремӗш кварталшӑн палӑртнӑ вӑхӑтне усламҫӑсем ҫак тытӑма хута яни административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Республика паракан таварсем лавккасенче ытларах пулмалла тата вӗсене курӑнакан ҫӗре вырнаҫтармалла. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, 3500 суту-илӳ объектне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 104-шӗнче республикӑра кӑларакан таварсем лавккасенче ҫук. 107-шӗнче пур, анчах та сахал. Ҫӗршывра кӑларакан эрех-сӑран ҫуррине ултавлӑ майпа сутаҫҫӗ. Бюджета акцизсенчен тупӑш кӗмест. Унсӑр пуҫне шӗвек сывлӑхшӑн сиенлӗ пулма пултарать. Ҫавӑнпа кун пек тӗслӗхсене тупса палӑртмаллине тата явап тыттармаллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Кӑҫал ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме республика бюджетӗнчен 491 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 99. 000 ача тӗрлӗ кану лагерӗсенче ҫуллахи вӑхӑтра канма, сывлӑхне ҫирӗплетме пултарать. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисене, пилӗк тата ытларах ачаллӑ ҫемьесенче ӳсекенсене, сусӑрсене путевкӑсем тӳлевсӗр параҫҫӗ. Ҫавӑнпа заявкӑсене йышӑнакан кампани икӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗшӗ муниципалитетсенче ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫланать. Иккӗмӗшӗ ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен Шупашкарти шкулсенче. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Андрей Шоклев, Республика. Вӗсем ҫынсен кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ, кулленхи пурнӑҫа илем кӳреҫҫӗ. Пултарулӑх лаҫҫинче тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне Ҫӗрпӳ районӗнче паллӑ турӗҫ. Ҫӗрпӳри культура ҫуртне чӑннипех те ӑста, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Вӗсенчен кашниех чӑваш халӑхӗн культурине, унӑн йӑли-йӗркине сыхласа хӑварассишӗн, ӑна малалла аталантарассишӗн тӑрӑшать. Чӑваш Республикин культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев халӑх малашлӑхӗ культурӑсӑр пулма пултарайманнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та культура еткерлӗхӗн объекчӗсене ҫӗклесси, пуррисене ҫӗнетесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри терӗ вӑл. Уявра ӗҫре палӑрнӑ тӑрӑшуллӑ ӗҫченсене Хисеп хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ, малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗ вара яланах пултаруллӑ ҫынсемпе пуян пулнӑ. Кунта чылай паллӑ ҫын кун ҫути курнӑ. Композиторсемпе артистсем, юрӑ ӑстисемпе ҫыравҫӑсем чӑваш халӑхӗн культуринче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Пӗтӗм тӗнчери театрсен кунӗнче вара 17-мӗш хут иртекен Чӗнтӗрлӗ чаршав республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ каҫа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Кӑҫалхи Чӗнтӗрлӗ чаршавра театрсем сакӑр номинацире ӑмӑртрӗҫ. Кашниех конкурса икшер спектакль тӑратнӑ. Фойере иртнӗ курав валли стендсем хатӗрленӗ. Конкурса кашни ҫул тӗрлӗ театрта ирттереҫҫӗ. Кӑҫал ӑна оперӑпа балет театрӗ йӗркеленӗрен уяв опера юррисемпе пуян пулчӗ. 2016 ҫулта республикӑра ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ пулнипе ҫӗнтерӳҫӗсен конвертне уҫма сцена ҫине ҫак профессире тӑрӑшакансем тухрӗҫ. Кӗвӗ енчен чи лайӑх илемлетекен номинацире пукане театрӗн композиторӗ Андрей Галкин ҫӗнтерчӗ. Вӑл «Муха-цокотуха» юмаха илемлетнӗ. Чи лайӑх сценографи категорире ҫӗнтерӳҫӗ пулмарӗ. Оперӑпа балет театрӗн «Любовный напиток» спектаклӗ ҫак конкурсра икӗ номинацире ҫӗнтерчӗ. Эпизодри сӑнара чи лайӑх калӑплаканӗ Сергей Алексеев артист, жюрин ятарлӑ парнине Татьяна Тайбахтина тивӗҫрӗҫ. Арҫын сӑнарне чи лайӑх калӑплаканӗ номинаци ҫӗнтерӳҫи виҫҫӗмӗш хут Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Валерий Карпов пулчӗ. Унӑн «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакльти Константин Иванов поэт сӑнарне пысӑка хурса хакларӗҫ жюри членӗсем. Валерий Карпов хӑй пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак спектакле лекессе пачах шанман, ҫавӑнпа та роль шанса парсан ҫухалса та кайнӑ. Эпир артистсем, ну, артистсем кӑна мар, темле профессире те ӗҫлекен ҫынсем, вӗсем ҫӗнтерӳшӗн ӗҫлемеҫҫӗ вӗт-ха ҫавӑнпа та. Вӑл соревновани мар, вӑл спорт мар, ҫавах та эпир хамӑр ӗҫе тӑватпӑр, тивӗҫлӗ тӑвас тесе шутлатпӑр. Постановка та тивӗҫлӗ пулса тухнӑ. Вӑл ҫулталӑкри чи лайӑх спектакль пулса тӑчӗ. Унӑн режиссерӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Чӑваш халӑхне ӗмӗрлӗхе илем курма, илем кӳме ҫуратнӑ хаклӑран та хаклӑ чӑваш халӑх ывӑлне Константин Васильевич Иванова тав сӑмахӗ тайма пуҫ. Хӗрарӑм сӑнарне чи лайӑх калӑплаканӗ вырӑс драма театрӗн артистки Оксана Ананьева пулчӗ. Вӑл «Безымянная звезда» постановкӑра неизвестный сӑнарне ӑста калӑпланине палӑртаҫҫӗ тӳресем. Артистка юлашки вӑхӑтра театрта тӗп сӑнарсене калӑплать. «Блондинка», «Птица Феникса возвращается домой» тата «Орфей и Эвридика» ӗҫсенче унӑн ташӑ хусканӑвӗсем, вылявӗ пултаруллӑ шайра пулнине палӑртаҫҫӗ куракансем. Чи лайӑх ача-пӑча спектаклӗ категорире Вячеслав Ориновӑн «Недоросль» ӗҫӗ мала тухрӗ. Ӑна вӑл Ҫамрӑксен театрӗнче лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Вӗсем хоккей лапамӗшӗн тупӑшаҫҫӗ. Ҫӗрлехи хоккей лигин ҫӗнтерӳҫи шӑпах ҫак парнене тивӗҫет. Ҫӗнтерӳҫӗ команда регионӗнче ҫӗнӗ хоккей керменӗ ҫӗклеҫҫӗ. Хальлӗхе ӑмӑртун регионсенчи тапхӑрӗ иртет. Алла клюшка тытса вӗсем пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Анчах кунта пӗр профессионал та ҫук. Пиллӗкмӗш ҫул Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн пуҫарӑвӗпе хоккейла выляма юратакансем хушшинче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе фестиваль иртет. Ҫулран ҫул пушӑ вӑхӑта ҫакӑн пек усӑллӑ ирттерме кӑмӑл тӑвакансен йышӗ те, вӑйӑ пахалӑхӗ те ӳссех пырать. Вурнар хоккейнӑй коробкине Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар ҫак Шупашкар аренӑна эпир аренӑна паратпӑр. Тӳлевсӗр вӗсем пирӗн выляҫҫӗ. Курма килнисен йышӗ нумаях мар пулсан та вылякансемшӗн вӗсем чи хаклисем. Арӑмӗсемпе ачисем е мӑнукӗсем ашшӗсемпе аслашшӗсене кашнинчех хавхалантарма килеҫҫӗ. Тупӑшӑва 40 ҫултан аслӑрах арҫынсем ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ҫӗрлехи хоккей лигин турнирне республикӑра «Энерги 20-мӗш ӗмӗр» ушкӑн ертсе пырать. Хальхинче те вӗсем Шупашкарти «Динамӑна» 4-1 шутпа ҫӗнтерсе мала тухрӗҫ. Ушкӑн виҫҫӗмӗш хут ӑмӑртӑвӑн Раҫҫейри финалне кайма тивӗҫлӗ пулчӗ. Пӗлтӗрхи команда, пирӗн чӑваш команди Сочинче питӗ ӑнӑҫлӑ ӑмӑртрӗ. Вӗсем тӑваттӑмӗш вырӑна тухрӗҫ. Кӑҫал, может быть, вӗсен ӑнӑҫлӑрах иртӗ вӑйӑсем медальпе килессе шансах тӑратпӑр вӗсене. Раҫҫей регионӗсенчи чи вӑйлӑ командӑсем ҫу уйӑхӗнче Сочире тӗл пулӗҫ. Шӑпах унта финал иртӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев. Малалла сире республикӑри «Инфолинк» интернет-провайдер сӗнекен «Хӑрушсӑр картиш» проектпа паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара ҫакӑнпа сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. «Инфолинк» компани видеосӑнав енӗпе чылай ҫул ӗҫлет. Вӑл хулара пурнӑҫланакан «Хӑрушсӑр картиш» программӑна хутшӑнать. 800 ытла камера пулӑшӑвӗпе нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем картишре мӗн пулса иртнине сӑнама пултараҫҫӗ. Ача-пӑча инкеке ҫакланман, автомобильсене вӑрӑ-хурах тапӑнман, йӑлтах ал тупанӗ ҫинчи пек курӑнать. Ҫавнашкал ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма камера пончӑ лайм пончӑ ру сайта кӗмелле. Ҫавӑн пекех Шупашкар камерисем лайм мобильлӗ приложени те пур. Вӑл тӳлевсӗр. Планшет е смартфон ҫине ҫак программӑна куҫармалла та ҫӑмӑллӑнах картишре мӗн пулса иртнине сӑнама пулать. Компани аталану ҫулӗнчен пӑрӑнмасть. Интернет-провайдер республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ҫӗнӗ проектсемпе савӑнтарма тӑрӑшать. Юлашкисенчен пӗри – видеосӑнав. Унпа предпринимательсем, организацисем тата ахаль ҫынсем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Уйрӑмах ача валли репетитор, няня тытакансем валли ку усӑллӑ проект. Ҫавӑн пекех кил-ҫурта тирпейлекенсене ӗҫлеттерекенсем хӑйсен тивӗҫне мӗнле пурнӑҫланине сӑнама пултараҫҫӗ. Ватӑ ҫынсене те пӑхакан кирлӗ. Ҫавӑнпа хӑвӑр ӗҫре е отпускра пулсан та килте мӗн пулса иртнине ҫӑмӑллӑнах курма, пӗлме пулать. Интернет ҫеҫ ал айӗнче кирлӗ. Инфолинк ӗҫченӗсем сире ҫӑмӑллӑнах пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем хальхи йышши Full HD камерӑсем лартаҫҫӗ. Видеона сирӗнсӗр пуҫне никам та кӗрсе пӑхаймасть. Енчен те эсир ыттисене пароль памасан. Ҫавӑнпа информаци кирлӗ мар ҫӗре сарӑласран шикленмессе пултаратӑр. Инфолинк компани ӳстерекен видеосӑнав ҫӑмӑллӑх пирки 2255 33 телефон номерӗпе шӑнкӑравламалла. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Сергей Рябчиков, Республика.